Frage. Ah, hefur yfir höndina í þessu og hann keyrir á 6.31. Já, hún spólar að stað öllum honum, öllum vendingar einlega. Fínir hornir látinn hafa það yfir brautina. Arnar á Sirki. Hann er mismunandi vinslan í þessum bílum, annar óbreyttur og hinn. Næja, allt er látinn hafa það, núna vinslan. Og hornin ekki minna. Báðir alveg í öskrandi botni en sigur hafði Baldur Gíslason með. Ég er verið gaman að sjá hvort að sennilega fær hann nú að taka upp mótorinn ef hann skemmir hann og slétta brautina og gefa pröfurinn koma þegar tæpri sekundu betur en Aldor var að keyra en nóðu það, hér ekur daman af stað og skilur Arnar Braga Jónsson eftir á ráslínunni, þó verða nú þjófstart hjá dömunni. Hún keyrir 9.26, báður orðni klárir. Já, báður orðni hafa það. Þannig að bílunum hann um aldri og erfiðar starfsfólk. Erfiðar á fram og Arnar Bragi hann fer niður í mikka ríðarlega mikið af. Þannig að þetta er skemmtileg blanda. Þetta séum að sjá ansi jafna keppni þarna en nú verður gaman að sjá. Mikil ósköp. Snæbjörn á þetta með 6.35. Ekki dropp rosalega afmikill en þungubill og mikið af. Þannig að já, þetta séu úrslitinn. Alveg svart og hvítu. Þarna fór stærri bíllinn eða vetapólann að greiða það mikið afl í báðum bílum, minni hjólpar á öðrum og þyngri. Jæja, ég sé að sjá þetta.